Jole se rodio 1814. godine od oca Ilije i majke Đevane. Otac mu je bio plemenski vojvoda koji je učestvovao u mnogim bitkama i često puta je bio ranjavan. Po njegovoj smrti titulu vojvode je preuzeo njegov najmlađi sin Jole Piletić. On je imao još 6 braće koja su poginula u bojevima sa Turcima dok je on još bio dijete. Titulu serdara Jole je dobio od vladike Rada kao i zvanje senatora. Vršio je tako uporedo 3 dužnosti: vojvodsku kao plemenski prvak, serdarsku kao vojni starješina i senatorsku. Učestvovao je u svim ratovima od 1836. do 1878. godine. U prvom Omer Pašinom pohodu, kada se vojvoda Mirko zatvorio u manastiru Ostrogu, sa piperima je izvojevao značajnu pobjedu, odbijajući tursku vojsku koja je htjela da prodre u Bjelopavlićku ravnicu. Tada je zadobio i 2 rane, jednu težu gdje mu je metak prošao pored srca i jednu lakšu. Narodni pjevač opjevao je ovu borbu: koji ono golem junak bješe, s golom sabljom u bijele ruke, te razgoni na buljuke Turke. Krvava mu sablja do balčaka, a krvave ruke do ramena, to je junak Piletiću Jole, što mu ravna u svoj vojsci nema. U Vučedolskoj bitci knjaz je izdao naredbu Jolu da hita s piperima i po cijeni života zauzme brdo koje se zvalo Kovčeg. Čim je dobio ovu zapovijest, serdar je sa isukanom sabljom poveo pipere u juriš. Za nepuna 2 sata Kovčeg je bio u srpskim rukama. Jedinice Osman Paše su bile razbijene, a Osmana živa uhvati Luka Filipović. Kada je Sulejman Paša prodirao kroz klanac Dugu, Jole je bio ranjen u bici na Krscu. No, iako mu rana nije zarasla, on učestvuje i u poznatim borbama 9 krvavih dana pod Ostrogom. Nosilac je svih crnogorskih odlikovanja, među kojima i Obilića medalje. Isticao se i kao junak i kao čovjek. Odlučio je posle ratova za oslobođenje 1878. godine da se preseli u Srbiju zbog netrpeljivosti knjaza. Nikola mu je dao pasoš, ali je tražio Jolu da mu vrati sablju koju je dobio od knjaza Danila. Serdar mu vrati sablju i reče: na ti ova gvožđurina, a sablja je serdar Jole. Doselio se u Niš, gdje je živio do svoje smrti, a o njegovim podvizima su ispričane i moglo bi se još mnogo priča ispričati.